Oh, aprangsi pini nilitum teron chingrum tiripi amai pen ladak deupani hawara long dengja karkri mate dengja kurusar hem nilitum nang humri lo lapen ladak nang kahumri ke nilitum teron chingrum tiripi amai pen nilitum bitisar akehai rupsing teron nilitum bhanang pen khata tengsi pini dakwang lo athe nilitum chugedam tang tiripi amai pen isi executive cheparai lo je nijang karbeng long lapen nihang karbeng long sitame nijang karbeng long ke peneng pen ingdeng thom lo je pinpora ni mate rongbang sokthon khulaso rongbang sokthon mane pinpora ni long khuladak long thoma long lasorni archupon lo lapen khulaso karcho long thom lo ronghang rongbong singthong rongbong lapen amri rongbong lasi khulaso dhu elitum kaching hon nai bidisar mla rupsing teron nilitum hanang pin khat lo lasi elitum apin po phansita mai khulaso dhu bangke peneng bangke elitum tiripi mai ta seng lopot lasi midu sitame elitum melon muchot jerap do neng pusi khulaso chugedam tang tarik kresi nilitum teron chingrum tiripi meyahin pen la long thom sitame nilitum dam lo lapen thot angko pu nihang karbing long bangke pu bangke rongarak mate pinpo pu jituni ki ke hokdam adem ave machi pu bangke dengja karkli atum phanle alangli na thana teng pen dengja karkli vek mate dengja karkli rong mate dengja kurusar phanle ri rahu daglar chodamoi pusi alangli na pil khada teng pen sin nilitum pinidak deupani alom sitame dak dengja karkli vek kurusar hem nilitum kurjona hem nilitum nang hurilo lasi pini labang so nang ka humrilong nilitum bang rapet aprangsi nili nang litum thengno pachini kangtung lalu je nilitum teron chingrum tiripi amai presiden akehai rupom sing teron datolo lapen adunthu nililong teron chingrum tiripi amai kongchun bang harsing teron lapen duthulang nililong teron chingrum tiripi amai finance secretary dhimring bang kongchun bang alangli ronjit teron lapen duthulang nililong teron chingrum tiripi amai dunmei phu naran teron lapen duthulang pini ladak bangso karcho melong nang chetong don teron chingrum tiripi amai bidisar akhai sikar teron lapen duthulang dak teron chingrum tiripi amai rapchun bang kensing teron pen tenglok nilitum nong dak angke thege ding tum pini angke tong dun lo lasi ladak pini dengja karcho ladak nilitum midu ad sap sovet sitame nilitum kurusar phan arnam ani kapalon abang phu phan nilitum angka masap sovet sitame tekang lo lapen nilitum kurjonang bong lapen nilitum bidisar rupsing teron sar phan jitu nige bosang thata lang lo lapen bosang thata mesen lo lapen al nilitum teron chingdum tiripi me hoipen kurusar phan isi chuni kang la lo je moke bang jelang out sitame nilitum karbi kurpho bepun met pen eprang idun thegi phan arna marno lan se ar domar di noi pusi nilitum teron chingdum tiripi me pen chuni kang long chuni ri tekang lo